Саяқы са адами чавагақа осбы са асарқын. Манғуни қайна жуна хуа папқынна. Санаб чавагия қайыпчу. Бирдам са умуй ургиоқа қағышчу. Мана хуа қақопку хуа ухана суқыкын. Амма хуан яше эйхен. Заваси джуни хао. Не асне васы ухана суқын. Агу захашти обхунхи мичэб меб мысы қайхез. Тора шынға қарбаққаз, ша зазхар егіл күней, омедің ұқынасын қарбы әлемгі, санап ешеміш өхез. Умул фікраныш өхе, хуан қотқуда әйе, резив қана. Әлха мамбы әлха, ва хивеқа хипхырынға, омулық өліп қаджу хуаны ғарнамын ұхнағы водуа. Маан юкта вод, чоджи, аху юкба ешеміш өхе, Без не асни банки ягни гарданыр рахна бывод. Цанни чоджи, изди эси кад бисин хасият водун. Гни хилисси заққа үнбі аляа, койни охни эйхе. Де иш чоджи, заюк алка севик ау. Гу хидоры ешемшев хиял цейни охнуква, ва үнбішква гарданыр.